sira-ne'e, hodi bele mai asiste ba FONGTIL nia leitura ba loraik kmanek ida-ne'e, relasaun ho semana balu ba kotuk, i distúrbiu sira ne'ebé akontese iha ita-nia rai, ne'ebé ke fanu ita hotu-hotu ninia sensibilidade hakarak hato'o buat ruma ba públiku. Ho nune'e, Fórum ONG Timor-Leste dala ida tan hakarak hato'o ami-nia preokupasaun ruma relasaun ho situasaun sira ne'ebé akontese durante tempu finadu ninian. Ho nune'e ami permite ami-nia portavós bele sai ami-nia deklarasaun ba loraik ida-ne'e. Di'ak, obrigadu barak ba Diretór FONGTIL. Fórum ONG Timor-Leste, deklarasaun konjunta, husu ba governu atu halo konsultasaun ho parte hotu antes taka GAM no GAR. Fórum Organizasaun Naun Governamentál Timor-Leste ka FONGTIL, nu'udar asosiasaun ba membru ONG lokál, nasionál no internasionál hamutuk 270 ka 270, ho mandatu importante haat: diseminasaun informasaun, koordenasaun, empoderamentu ba membru no advokasia. Hanesan ita hotu akompaña, depois de eleisaun suku no tempu loron boot finadu iha inísiu fulan Novembru, mosu akontesimentu hanesan akontese iha Suai, ne'ebé rezulta joven ida mate, iha Baucau, Ainaro, Ermera, Atsabe, no iha Bobonaro, Lorba, ne'ebé rezulta joven balu lakon vida no ema barak sai vítima, lakon uma no sasán uma laran. Situasaun sira-ne'e mosu ikus mai ema hotu tenke fó kulpa ba juventude sira ne'ebé envolve iha grupu arte marsiais ka GAM no grupu arte rituais ka GAR, sein haree no buka hatene motivu ka abut husi problema sira-ne'e mosu. Maski iha ona instrumentu legál sira hanesan Kódigu Penál no Lei númeru 5/2017, kona-ba armas brankas. Bazeia Kódigu Penál Timor-Leste, títulu 2, kona-ba krime hasoru ema, kapítulu 1, kona-ba vida, liuliu iha artigu 138, kona-ba omisídiu simples, ne'ebé hateten ho klaru, bainhira ema ne'ebé oho ema seluk sei hetan pena prizaun tinan 8 to'o tinan 20. Artigu 139, kona-ba omisídiu agravadu, ho pena prizaun tinan 12 ka 12 to'o tinan 25. Nune'e, ema mós konjuga ho Lei númeru 5/2017, kona-ba rejime jurídiku prátika arte marsiais, rituais no armas brankas, rama ambon, no kintu alterasaun ba Kódigu Penál. Rezolusaun númeru 4/2020, ne'ebé hasai iha oitavu governu konstitusionál, hodi reativa fila fali atividade prátika arte marsiais. Bainhira ema ka sidadaun ida ne'ebé mak komete ka envolve aktu krime ruma, ninia prosedimentu atu prosesu define ona ho klaru iha instrumentu legál no regra sira penál no lei armas brankas. Ami apresia ba esforsu sira ne'ebé governu halo hodi hatuur instrumentu legál sira no bazeia ba Lei númeru 5/2017, governu hamosu Komisaun Reguladór Arte Marsiais, primeiru no segundu, ne'e define ho klaru kona-ba rekizitus no ninia sansaun sira. Maski nune'e, esforsu sira-ne'e kontinua la responde ba situasaun sira-ne'e to'o ohin loron kontinua akontese. Ami preokupa ba situasaun no akontesimentu sira-ne'e, públiku, deskulpa, GAM no GAR, hodi fó kulpa ba, hodi bele buka solusaun, hodi bele asegura pás no estabilidade nasaun no povu rai ida-ne'e. Nune'e, liuhusi deklarasaun ne'e, ami kontinua husu. Ida, governu, liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, no ministériu relevante atu halo intervensaun imediata hodi fó apoiu umanitáriu ba vítima inosente ne'ebé sira-nia uma no sasán sira hetan estragus. Rua, husu ba Polísia Nasionál Timor-Leste ka PNTL atu halo investigasaun ida ne'ebé mak rigorozu, ho imparsialidade no independente atu nune'e bele hetan kauza husi konflitu sira. Tolu, husu ba governu atu revee fila fali lei orgánika PNTL atu hatudu profisionalizmu iha atuasaun sira kuandu mosu distúrbiu ba orden públiku sira. Haat, husu Primeiru-Ministru atu konsisténsia ho ninia deklarasaun Ministériu Interiór no Ministériu Defeza atu halo investigasaun membru PNTL no F-FDTL, bainhira iha duni prova envolve iha GAM no GAR. Sinku, husu ba instituisaun judisiáriu sira atu funsiona ho di'ak no efetivu liuliu iha prosesu investigasaun no akuzasaun ba krime sira ne'ebé akontese deskonfia envolve membru GAR no GAR. Neen, husu ba Ministériu Administrasaun Estatál atu haree didi'ak papél autoridade lokál tuir Lei númeru 9/2016, Lei Suku artigu 6, kona-ba kompeténsia sira. Hitu, husu ba autór sira tenke koopera ho instituisaun Estadu atu bele hatán ba krime sira ne'ebé akontese. Ualu, governu tenke halo edukasaun sidadania ba joven sira atu bele hatene lei sira hodi kontribui ba rezolusaun konflitu. Sia, husu ba governu liuhusi SEFOPE atu kria polítika oinsá bele fó formasaun ba joven sira hotu, ne'ebé la'ós foka de'it ba rai-liur, maibé tenke foka ba joven sira iha rai-laran. 10, rekomenda ba governu suspende temporariamente atividade GAM no GAR, to'o hetan solusaun ida ne'ebé justu ba ema hotu. 11, rekomenda ba governu atu rekruta ka aumenta rekursus ofisiál polísia suku ho nesesáriu atu bele responde ba nesesidade konflitu. 12, instituisaun relevante hanesan Ministériu Justisa atu sosializa lei báziku kona-ba direitu fundamentál tuir lei inan hateten. 13, KRAM presiza halo sira-ninia papél ho loloos atu regula GAM no GAR ninia membru ne'ebé mak komete krime no governu presiza avalia fali KRAM IP ninia servisu. 14, lideransa GAM no GAR sira atu kontrola membru sira ne'ebé halo problema no aplika regra sira define ona iha KRAM. Obrigadu barak. Nune'e de'it ami-nia deklarasaun, permite se maluk ruma iha perguntas ruma, ami Bem, ha'u hanoin, observasaun ida-ne'e, klaru katak la'ós husi parte sosiedade sivíl de'it, hanesan organizasaun sira ne'ebé mak iha, maibé na realidade komunidade no sosiedade rasik haree situasaun ne'ebé mak akontese. Hanesan ohin ami mensiona ona katak KRAM hanesan instituisaun ida ne'ebé mak atu haree ba ida-ne'e, tau matan ka regula ba ita-ninia GAR no GAM sira. Agora, klaru katak wainhira situasaun sira ne'ebé mak repete, ita-boot sira hatene, sosiedade hatene, iha governu anteriór, ka sesante, iha tempu ne'ebá taka tiha. Depois, oitavu governu loke fila fali, situasaun ida-ne'e sei la rezolve, nafatin akontese. Klaru katak ida-ne'e mak sosiedade sivíl preokupa tebetebes, ya. Ema atu mai investe, ema atu halo atividade, ka kualkér atividade ne'ebé maka bele fó liberdade totál ba ita-nia komunidade sira, maibé ida-ne'e hetan hanesan buat ida impedimentu ida. Ya, klaru katak ema sente la liberdade, ema sente la iha espasu ida ne'ebé maka ema bele halo movimentu. Entaun, tanba ida-ne'e sosiedade sivíl haree katak ita presiza tau atensaun. Ninia abut loloos ne'e mak ida ne'ebé. Tanba ita taka, ita loke, depois nafatin buat sira-ne'e sei la'o nafatin, repete. Signifika katak ita presiza atu buka. Ita labele hanesan hanoin de'it katak dehan tanba GAM ho GAR ida-ne'e mak sai situasaun ida ne'ebé problema boot ba ita. Ha'u hanoin iha problema lubuk boot ne'ebé mak ita presiza atu tau atensaun atu bele rezolve. La'ós atu haree ba ida-ne'e. Espera katak ida-ne'e ne'e, governu rasik atu bele tau, buka mekanizmu ka estratéjia ida di'ak, oinsá mak atu bele haree buka solusaun ba ida-ne'e. Ha'u hanoin atu hadi'a la'ós taka kram, ne'e ka? Taka GAM, ya, ho GAR ne'e, ya. Bem, ha'u hanoin mak ida-ne'e, tanba ita taka tiha. Klaru katak ita presiza buka fila fali mekanizmu saida mak atu hatán ba iha nesesidade ita-nia juventude ida lubuk boot ne'e. Bem, será que ita hanoin de'it para atu dehan hanesan ohin ami halo deklarasaun ne'e? Ita prepara de'it hanesan iha SEFOPE ninia preparasaun haruka de'it ba iha Koreia, ba iha Austrália. Tantu joven lubuk boot ida agora daudaun ne'e hein hela pasaporte. Ya, ne'e pasaporte ne'ebé mak iha agora daudaun, sira sai hotu kedas husi Timor ida-ne'e. Ita atu husik ferik-katuas sira mai hela iha ne'e. Depois ita julga nafatin joven ho buat ida situasaun GAM ho GAR ne'e ka? Buka took meiu seluk. Ya. Ha'u hanoin iha pontu de vista antes mós hatete ona. Identifika took be poténsia sira, indústria sira iha ne'ebé mak ita manda ita-nia juventude bá ona, bá ona ne'e. Bele investe iha Timor ne'e ka lae? Para joven sira bele servisu iha ne'e ka lae? Ou atu hanoin de'it atu sai ba liur? Ida-ne'e ita presiza atu haree. Mekanizmu ita tenke buka. Tinan naruk ona. Ita-nia be okupasaun Indonézia ninia 24, ukun an ona iha 24, rezultadu saida mak ita rezulta ona. Ha'u hanoin presiza atu haree buat ida-ne'e. Ita labele atu dehan, ema dehan Indonézia ninia lian ne'e, ya, lempar batu sembunyikan tangan. Ita tuda tiha depois ita subar ita-nia liman. Oinsá mak ita atu rezolve situasaun sira hanesan ne'e? Jerasaun, ya, kontinua ne'e lubuk boot. Se situasaun ne'e nafatin repete hanesan. Hotu-hotu, sosiedade hotu-hotu haree. Situasaun ne'ebé mak akontese ba iha Baucau, Aru, Suai, ne'e repete, repete hela de'it. Ita la iha meius ruma para atu rezolve ida-ne'e ka? Prontu, ida-ne'e maka sosiedade sivíl ninia preokupasaun. Ya. Ami la husu buat barak. Husu ba estabilidade ne'ebé mak bele iha para sidadaun hotu-hotu bele halo movimentu. Ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak ami hanoin, governu labele imediata dehan taka grupu arte marsiais ne'e, mas presiza tenke buka, investiga, atu hatene loloos kauza tanba sá mak ita-nia problema ne'e kuaze ke tinan-tinan tenke repete. Para bele define loloos ita-nia solusaun ne'e tenke justu, i ha'u hotu-hotu tenke kontente ho saida mak ita-nia governu sei deside. Ida-ne'e mak ami presiza buka hatene, tanba sá mak ita-nia situasaun kontinua repete, ne'ebé ke fó rezulta joven mate, ema sasán, lakon, estraga, buat sasán sira-ne'e. Entaun, governu tenke halo duni investigasaun ruma, ka halo konsultasaun ruma rona parte hotu-hotu, para bele deside. Para bele hatene kauza ne'e loloos, para governu iha oportunidade bele rezolve ita-nia problema sira. Ya, ida-ne'e mak kram, ami tenke husu sira tenke halo, sira-nia tarifa servisu tenke halo di'ak liu. Tanba iha ona komisaun ida ne'ebé ke bele regula movimentu arte marsiais, i mais ita-nia situasaun iha terrenu kontinua akontese. Líder arte marsiais sira iha, mai iha nasionál, halibur malu di'ak, adeus malu, ameasa ba malu, mas iha terrenu kontinua akontese, ne'ebé ke envolve joven sira nafatin iha konflitu. Entaun, kram tenke haree didi'ak saida mak sala iha ida-ne'e, para nia bele halo intervensaun di'ak di'ak. Ya, karik rekomendasaun saida mak husi parte ita-boot sira husu ba governu? Tanba esforsu barak governu halo, governu nafatin kontinua joven sira ne'ebé mak iha arte marsiais, kontinua halo destruisaun. Mas governu tenke halo ezersísiu maka'as liután uitoan, para bele komprende di'ak liután kauza ne'e, para bele foti solusaun ne'ebé ke tenke responde ba problema sira-ne'e. Tanba ida-ne'e la'ós foin primeira vez akontese. Ita-nia akontesimentu hanesan ne'e tinan barak ona kontinua akontese, tinan-tinan sempre akontese. Entaun governu tenke haree ona saida mak sala iha ida-ne'e, ita-nia intervensaun sira. Para ita bele responde ho didi'ak, halo ita-nia grupu sira tenke kontente, no labele kontinua tan situasaun hanesan ne'e iha futuru. Mas ita hotu tenke hatene, GAM ne'e hanesan rekursu ida ne'ebé ke ita iha. I ita presiza tenke haree sira-nia problema ne'e saida, ne'ebé ke nafatin ita-nia situasaun sira-ne'e akontese tinan-tinan. I governu iha obrigasaun para tenke hatene, para sira tenke buka solusaun ida ke di'ak, justu para ema hotu. Karik presiza transformasaun mentalidade, karik. Iha halo vídeo, tanba ita tenke arte marsiál, sira atu sira arte. Maibé nafatin hamosu perspetiva ne'ebé mak negativu, karik presiza. Loos, ami-nia rekomendasaun ida-ne'e, ami presiza tenke reforsa ita-nia setór edukasaun, tantu formál no mós informál. Presiza tenke la'o hanesan ne'e para ita bele, neineik, neineik bele forma pensamentu di'ak, ne'ebé ke promove pás no estabilidade iha sosiedade, liuliu ita-nia joven sira. Ami mós rekomenda ona katak grupu arte marsiál sira bainhira kuandu simu alunus foun, sira presiza tenke halo screening interna ida ke rigorozu, sériu. Se atu simu estudante foun, ema ne'e mai atu treinu desportu hanesan ninia objetivu ne'e atu treinu ka iha buat ruma. Presiza halo screening hanesan ne'e para koñese didi'ak, ke permite sira organizasaun sira bele hala'o sira-nia tarifa ne'e ho di'ak liu. Hanesan ne'e. Entaun husu arte marsiál sira tenke halo screening iha internu sira-nian ne'e tenke ho di'ak para bele simu estudante foun ka ema ruma atu mai tuir treinu ne'e tenke hatene didi'ak ninia objetivu, ninia vontade sira-ne'e tenke ho di'ak. Karik sosiedade sivíl rasik fiar katak bainhira governu hamosu polítika ida atu taka ou suspende arte marsiál ne'e, signifika katak krime sei la mosu? Ami la hatete dehan atu taka ka loke ne'e sai hanesan opsaun, mas presiza tenke halo investigasaun ida ke di'ak, konsulta parte hotu-hotu, rona hotu-hotu, liuliu líder arte marsiais, komponente hotu-hotu, atu rona sira-nia ideia hotu molok governu deside taka ka loke. Tanba oinsá mós grupu arte marsiais hanesan ita-nia rekursu ida. Ne'ebé ke loloos intensaun hanesan modalidade desportu ida, mas nafatin iha relasaun ho aktu krime sira, entaun tenke buka ninia dalan halo loos, komprende didi'ak nia kauza sira, depois mak governu bele deside. Kontinua loke para sira halo sira-nia movimentu ka tenke taka, mas ha'u hanoin presiza tenke halo investigasaun mais liuliu, ko'alia ho parte hotu-hotu para bele komprende kona-ba situasaun sira-ne'e. Atu reforsa tan, ha'u hanoin ita hotu-hotu asiste ita-nia situasaun refere, ya. Bainhira kuandu ita julga ba iha GAM ho GAR ne'e rasik. 2014 lori mai, ya, agora 2023, situasaun sira-ne'e repete nafatin. Bem, la'ós atu kompara, atu hatete de'it realidade, ne'e nasaun la'ós ona provínsia ida ne'ebé mak uluk Indonézia okupa ba. Indonézia nasaun ida boot, depois ninia GAM ne'e rasik ne'e lubuk boot. Bele kontrola ida-ne'e. Nusá Timor labele? Ne'e perguntas ida ba iha ita. Ya, entaun prontu. Ita atu hatete de'it buat ida mak ne'e. Espera katak ita-nia governu investe mós ho situasaun lubuk boot ida ne'ebé mak ba ita-nia joven sira. Klaru katak hanesan ohin mós, regulamentu interna iha GAM sira-ne'e, sira-ne'e iha. Sira eduka duni sira-nia ema sira-ne'e, oinsá mak atu bele, hanesan sira kuda hela hanoin ida para oinsá atu bele kompete foti nasaun ne'e nia naran. La'ós dehan ami treinu ita-boot sira, depois imi bá espresa ida situasaun sira hanesan ne'e. Agora, husi parte sosiedade sivíl, husu buat ida-ne'e, atu ita atu tau atensaun katak situasaun hotu-hotu, ita presiza atu ke'e nia abut, nia hun loloos. Tanba situasaun balu ne'e mós mai husi, hanesan deklarasaun komandante eskuadra ka Bobonaro ninian, ne'e hatete dehan katak inísiu ne'e mai ho mós, ho buat ida tua ne'e. Agora, ita presiza atu haree ida-ne'e. Se agora, depois de akontesimentu, ita deklara, jeneraliza de'it ba iha GAM, ha'u hanoin ida-ne'e susar uitoan karik. Ya. Se lae ita taka tiha, situasaun balu ne'ebé mak akontese tuir fila fali mai, nafatin ita kontinua dehan GAM halo. Individuál ida halo, ita jeneraliza ba hotu-hotu. Ne'ebé ita presiza atu buka ninia abut loloos ne'e, problema nia hun ne'e mak ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e. Ok, nune'e de'it, entaun obrigadu barak. Espera katak ita-boot sira sei bele dezame ida-ne'e di'ak liu ba parte hotu-hotu para ita bele haree buat ruma ne'ebé ke sei di'ak liu mai ita-nia rai. Obrigadu barak.